¿Cómo agregarle voz a tus videos sin tener que hablar? Vas a encontrar las voces que son virales en el momento. Y esta es la parte 2 donde te voy a mostrar cómo llevar de 0 a 10.000 seguidores una cuenta en Instagram. Vas a escribir tus guiones en el blog de notas. Te vas a descargar esta aplicación que se llama Ocam. Y te vas a descargar el buscador de Microsoft Edge. Arrastrás el archivo al Microsoft. Pones grabar. Seleccionas todo. Clic derecho. Más tips de marketing digital. Mientras se reproduce, lo grabás. Y acá tenés un montón de voces. Elegís la que más te guste. Cuando termina, ponés detener, lo abrís y agarrás tu audio y lo arrastrás al CapCut y lo soltás. Y ahí lo tenés. La cuenta ya va a 23 seguidores y tiene ya varios videos virales. Seguime porque en la parte 3 te voy a explicar cómo conseguir las ideas virales de contenido.